Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church.
tayo minagrambak, ti ari tay nayanak, kapyatal na't masarap, dayawin tay irukbab. To'y lubong agragsaken, taikanta ti anghel, ni Jesus na yanaken, ijay Ilia Belen. Ni Jesus na yanaken, ijay Ilia Belen. Iti gloria na imay, tapno ispalen natay, isuro na ti dalat, pakaisalakanan. Nayanak kasi di Diyos, Emmanuel manubot, agragsak tayo ngarod, nayanakin ni Jesus, agragsak tayo ngarod, nayanakin ni Jesus. Dayaw ken apot kapya, ti bugbog tong ti amam, silaw ken biagit den na, iti puso ti talnam. Alangad kantaen tay, dayaw sadyay kangatwan, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Salmo 149 verse 1. Madaydayaw ti Apo. Kantaan yu ti Apo, iti baro a kanta, idaydayaw yu iti taripnong, dagiti napudno at tattao na. Agraksak ka, Israel, gapu iti namarsaken ka, agrag o kayo, tattao ti Sion, gapu iti ariyo, agkararag tayo. Amami nga nailangitan, agyaman kami iti daytoy nga agsapa, nga impaay mo iti tumunggal maysa kada kami. Pagyamanan mi o Ama, tibiyag ken salunat, nga sikakaradkad nga makikaysa iti gimong ti daytoy nga aldaw iti Domingo. Kadagiti aglaplapusanan nga parabor nga impaay mo, iti napalabas nga bulan ken tawen. Personally, I am thankful, O God, for this opportunity to light the candle together with my family and for the chance to come to Knox UMC for the first time since the pandemic struck. Aglaplapusanan o Ama, ti inkam panagyaman. Sika kuma o Ama, iti makikadda, iti speaker mi ti daytoy nga agsapa, tapnon ti mensahem ti inkam mangegan. Grant us, O God, an ear to hear your words, eyes to see your goodness, the goodness of your message, and a heart to internalize what you want us to emulate. Bind your children with one purpose to finally feel the love and understanding that every one of us need amidst this pandemic, that we should always see the goodness in every eventualities in life. We are positive, O God, that this pandemic will be gone soon. May the learnings that we gained from this will strengthen more our faith to continually go on with our lives. This we ask, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na, kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na, kararag ko.
no agbyagag ka na San Juan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Agtugaw kayo, ket maimatangan tayo kakabsat, iti panakasindi, iti upat a kandila, iti Adviento, mabuon kada Mr. and Mrs. Reynaldo Asuncion and family. Ti may kaapat a kandila, iladawan na ti ayat ti Diyos iti lubong. Dayawen tayo ti Diyos, ket agyaman tayo gapu iti naipalting nga ayat na, kada tayo. Pabaen iti panag, isagot na iti anak na ni Heso Kristo. Lucas chapter 2 verses 8 to 14. Dagiti agpaspastor ken dagiti angheles. Ti dayta paset ti pagilyan, ada sumagmamano nga agpaspastor nga adda iti away, nga agbanbantay kadagiti karnero da iti rabii. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da, ngem kayno na ti anghel kadakwada, di kay agbuteng. Adaak ditoy amangyeg kada kayo iti naimbag adamag a kapagragsakan yo. Wen, da kayo ken dagiti amin at tao. Ita nga aldaw, ditoy ili ni David, na ipasngay ti mangisalakan kada kayo, ni Kristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yun to ti maysa nga ubing, anabungon, iti lampin, ken nakaidda iti kulluong. Pagamuan, adadakkel anay langitan abunggoy a nagparang iti kangatuan a langit. Ket ditoy daga, kapya kental na kadigiti tattao, apakaragsakan na. Psalms chapter 91 verses 11 to 16. Tay baunto ti Diyos, dagiti angheles na amangaywan, ken ka, tapno iti sa dinuman, apapanam, salakni banda ka. Dagiti imada, tapayayan da kanto, tapno saan amadonor, tasakam iti bato. Ibaddek munto ti leyon, ken ti uleg. Ipayat munto ti narungsot a leyon, ken tinagita nga uleg. Kuna ti Diyos, isalakan kunto dagiti agayat kanyak, ket salakni bakto ida, taamuda tinagan ko. No umawag da kanyak, ipangag kunto ida, at daak to kadakwada iti tiyempo tiriribok da. Ispalik to ida, wen, padayawak to ida, at idog abiyag ti parabor ko kadakwada, ket isalakan kunto ida. Saan laing nga inwaragawag dagiti anghel, kas mensahero ti Diyos, ti panakayanak ni Jesus, no di pay ket simboloda, amang ipalagip iti ayat ken salaknib ti Diyos.
Amami anay langitan, tulungan na kami amang pangatpat iti ayat mo. Tapno agbalin a pagubwayan tinamnama, dagiti saan na makarikna iti ayat, ken mangsilnag kadagiti kasisipngatan nga suli ti lubong. Tulungan na kami akanayon, kas agaw-awit ti ayat mo, para iti amin. Amen. Dayaw ken apot kapya, ti bugbog tong ti ama, silaw ken biyagit den na, iti puso ti talna. Alangad kantaen tay, dayaw sadyay kangatwan, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Idem ti tinapay, tibiyag apo, maipay ito'y kararwag, kas panagted mo jay, den nagbaybay, kadagiti tao adu unay. Oo. Mikias chapter 5 verses 2 to 5. Kastoy ti mabasa. Kuna ti Apo, Bethlehem ti Efrata, sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili ti Juda. Ngem pataudeken ka ti maysa amang ituray iti Israel a nagtaod ti kapuunan na idi ugma. Ngarud, yawat to ni Yahweh kadagiti tattao na, kadagiti kabusorda, agingga nga ipasngay ti babae ti anak na alalaki. Kalpasan na, isublinto dagiti kadaraan na, ana italaw akas balod, ket matipon da kadagiti kailyanda. Intun umay, iturayan nanto dagiti tattao na babaen iti bileg nga agapo, iti Apo ken iti dayag ti Apo a Diyos. Natalged to ti panagbiag dagiti tattao na, agsipod tabigbigen to dagiti tattao ti sangalubungan ti kinatanok na. Ket yegnan to ti kapya. Bendisyon ang kati kinapudno, tapno iso taraon ko Apo, ken mapukaw tiki nagdakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Ibasak kada kayo ti sao ti Apo, ang masarakan iti baro at tulag, iti surat ni San Lucas, kapitulo 1, versikulo 30 ken siya, maging gana iti 40 ken 5, ket kastoy iti maibasa iti naimbag at damag Biblia. Ti panagsublida ijoy Nazaret, idi naramidan da Jose ken Maria, ti amin nga ipaanuro ti linteg ti Apo, nagsublida iti ilida a Nazaret ijay Galilea. Di makol ken pumiksa ti ubing napnuan iti sirib ket adda kenkwana ti parabor iti Dios. Tinawen amapan dagiti naganak ken ni Jesus iti Jerusalem
iti fiesta ti Paskwa. Iti agtawanen ni Jesus iti 12 ket 2 na panda nakifesta akas kadawiyanda. Idi nalpasan ti fiesta ket agaw-awid dan nagbati ni Jesus iti Jerusalem at di ammo dagiti naganak kenkwana. Impagarup da nga adday ti bunggoy da maysa nga aldaw dan magmagna idi madlaw da nga awan ni Jesus isu a sinapsapul da kadigiti kakabagyan ken gagayom da. Agsipot a di da masarakan nagsubli da i Jerusalem tapno sa pulon da sadyay. Ni Apo Jesus iti may didayaw iti panakaibasa iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Agtugaw kayo, Apo.
Agyaman tayo, palakpakan tayo iti choir. Agyaman tayo, iti napintas ang mensahe, iti kanta, iti daytoy nga bigat, iti panagdaydayaw tayo kay ni Apo Heso Kristo. Ket maysa ang naparabor, ken naragsak, a selebrasyon iti Pasko tayo amin kakabsat. Ket manulaong nga aldawen, ket rambakan tayo, iti Pasko. Ket iti panagrambak tayo, ni Apo Dios, iti pangipaayan tayo, iti kangatuan, a panagdayaw. Ket agyaman na kakabsat, iti presensyayo, iti dayto ng aldaw. Ket ni Apo Dios ko may tagbendisyon. Mano kada kayo, iti dua nga tawen, nga saan nga umunag dito, Knox United Methodist Church. Ipakitayag dagiti imayo, when Ate Luz, tilandingan, damanong Ray. Ket datay amin kakabsat, ket mailaw tayo, iti gagangay nga aramidan tayo, no aldaw iti Domingo, iti panagmaymaysa tayong agdayaw, iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo. Ket kablawak, dagiti kakabsat tayo, dita balasiw taaw, ngagbuybuya ita iti online. Ket adda iti 97 ita ngagbuybuya, kada tayo, iti daytoy nga aramid iti panagdaydayaw. Agkararag tayo, madaydayaw iti nagan mo o Apo ming Heso Kristo, iti daytoy panakaipaay iti mensahe. Amang ted iti namnama, ken uray pa iti panakapapigsa iti panagpamati miken ka. Bendisyon na mga rod o Apo iti aramata mga anak mo nga mayeg iti naimbaga damag. Ket sika iti may daydayaw ken may tanok kadi. Itinagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. When kakabsat ken Apo tayong Heso Kristo, mailiw tayo launay. Iti aramiden tayo apanagdaydayaw ken ni Apo tayong Heso Kristo. When nasurok adwa atawanen, nga tidado makada kayo ket saan kayo nga makaumay ditoy uneg iti Knox United Methodist Church. Ket mamatiak nga uray saan kayo nga nakaumay, ket nagtultuloy kayo nga nagdaydayaw ken ni Apo tayong Heso Kristo, iti kadagiti uneg iti pagtaingan nyo. Iti daytoy nga aldaw kas imbasa ni Ate Marites, iti daan na tulag, iti surat ni Mikias, Kapitulo 5, versikulo 2, aging gana iti 5. Keta inkari iti Dios, amang ted iti agturay at taga Bethlehem. Ngarod ko na iti Apo, Bethlehem iti Efrata, sika iti maysa kadag iti kabasitan nga ili ti Huda, ngem pataudak ken ka ti maysa amang ituray iti Israel, nagtaod ti kaupuonan na iti ugma. Ngarod, yawat to ni Yahweh dagiti tao na kadagiti kabusorda. Aginggang ipasngay ti babae ti anak na alalaki. Kalpasan na, agsublinto dagiti kadaraan na, ana italaw akas balod ket maitipon da kadigiti kalyanda. Inton umay, iturayan nanto dagiti tattao na babaon iti bilag, ngaggapo iti Apo, ken ti dayag ti Apo a Dios. Natalgad to, ti panagbiag dagiti tattao na agsipod tabigbigan to dagiti tao iti sangalubungan ti kinatanok na ket yegnan to ti kapya.
Awan sa bali nga sarsaritaan na dito'y kakabsat. Ket isu ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Iti mayanak nga ubing. Nga isu ti mangyegto iti kapya. Iti umay ni Apo tayo nga Hesu Kristo nga agturay ken mangted iti kapya. Iti biyag ken uray pay iti entero a lubong. Kakabsat itenga dagiti panakariribok ti Assyria iti Israel, impadto ni Mikias ti panakaisalakan dagiti tattao iti Dios. At daw umay ang mangituray kadakwada nga gapo iti Efrata, when iti basit nga ili iti Bethlehem. May sa akadaanan, anagan, ti distrito, apakasarakan iti Bethlehem. Ti kay papanan, tinagan a Bethlehem, ket balay, ti tinapay. Ken ti Efrata, ket nabunga, nagpintas ana, ti kay papanan na ti Bethlehem, ken uray pay ti Efrata, gapo ti Bethlehem, kunana balay ti tinapay, at damakan sa diyay. Ken ti Efrata, ket nabunga. Isu kakabsat, ti padto, saritaon na daytoy nga umay iti mangituray iti Israel, ket addan manipod pay iti ugma, akas ko na iti paset tinasantuan na surat, kas insurat ni Mikias. Numampay addan iti pay ugma, umay iti pakasaritaan iti lubong, kas may sang ubing alalaki nga ipasngay, iti may sang nga birhen. Daytoy iti nakaskas daaw ang napasamak kakabsat. Tami ipasngay daytoy nga ubing babaon iti maysa nga birhen, gapo iti pannakabalin iti Santo Espiritu kakabsat. Ket nalawag nga iti padto iti umay ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket isu iti mangyeg iti kapya. Nagsaya at lakit din. Nga iti Dios umay tapno ited na iti kapya kadagiti uneg iti pagtaingan dagiti mamati. Ken kadagiti amin nga anak iti Dios. Ket nga rod kakabsat iti isangbay na ited na tital na. Ket kada tayo ang mamati anya kadi tital na. Ket tital na isu iti kinaawan wenno kinawayawaya, manipod iti anyaman akita tiriribok. Ken pagbutngan, akas iti, dahito nga imay nga pandemya. Iti napalabas nga tawen, ket madandanagan tayo amin. Mabutbutan tayo amin. Ket kasla awan iti biyag kada tayo. Dagiti amin at tao ket addada kadagiti uneg iti pagtaenganda saan da makarawar gapo ta adda iti protocol iti gobyerno. Ket adu dagiti na depress ken naddaan iti nadumoduma nga sakit gapo iti daytoy nga pandemya. Ket gapo ditoy nga imay nga pandemya ket sumabali iti dagiti paspasamak iti biyag. Ket adda nga nakita kakabsat iti likudan iti pandemya ket simayaat iti panagpamati dagiti anak iti Dios. Napapigsada iti daytoy nga panawon iti pandemya. Addan iti panawon da nga agdayaw, agdevotion, agdengeg iti sasao iti Dios nga saan da nga araramiden idi. Adu dagiti banag nga napartuat gapo iti pandemya kakabsat. Ket agyaman tayo kadagitoy nga sirib nga impaay ni Apo Dios kadagiti tattao na. Gapo kadagitoy nga kabarbarong nga teknolohiya nga imay. Tapno kasta ket dagdagos nga maddaan tayo iti vaccine. Kakabsat nagpatog iti vaccine. Nakita tayo mo't iti resulta iti panakabaksin tayo.
bimasit tinadaan iti COVID iti nasyon tayo. Ket sapay kuma, babon iti dawat ken kararag tayo kani Apo Dios nga bumabad ti kaso ken umay iti aldaw nga awanton iti COVID. Babon matlaong iti kaasi iti Dios. Daytoy iti idawdawat ken ikarkararag tayo iti naldaw. Asapay kuma ta mapukawen daytoy nga COVID. Asapay kuma inton Paskwa kakabsat. Wen inton baro at awen ket awanton daytoy nga COVID. Grabe iti rigat dagiti estudyante akas kada Joyce kani Joseph kan kadagiti amin nga estudyante. Nagrigat iti online nga panagadal. Nasaysaya at dagi face to face kakabsat. Dagiti naganak marigrigatan da takaslada isuda ti agis eskwela. Dagiti daddumak iti isuda pay sumungbat iti saludsuden ti questionnaire nga maited ka dagiti anak da. Malagip ko da may isang ubing dinamag iti maestrana. Sino ti simungbat iti daytoy nga saludsod? Ma'am, ni inang ko, ni mamak, ti simungbat. Iso nga perfect na, ni mama na ti simungbat kakabsat. Iso nga kakabsat, ken Apo tayong Heso Kristo, agmay maysa tayo kadi, at dumawat iti kaasi iti Dios. Tapno, daytoy ngay may nga pandemya, ket patinggan. Kakabsat, adu dagiti ubing iti kalsada. Nga dagiti ubing ken nagtutubo, ang makita tayo nga nababuso, mabisbisinan, ken malamlamin. Ken adu dagiti na matangan mi kakabsat, nga nakakaasing ubing iti kalsada at dumawat iti tulong. Ti kaasi ket adda kada tayo. No mabalin lakuma kahit awan, dagiti ubing, mabasit ng ubing, agpalpalama. Iti kalsada. Ket gapu kadagitoy, adu, dagiti agbalin nga, agtatakaw. Gapu iti kinarigat iti biyag. Akas iti rabii kakabsat, adda iti pasamak dito unag iti church. Madamang agdaydayo kini Apo Dios biglang adda ti sumrek. Ket iti madamang agkarkararag. Ket innalada dayjay bagna. Ket timanaw. Nagsaya at naalamot laong dayjay kanya ni inang. Isu nga sanyo kumang panawan dagiti bagahe yun no adda ti intugot yo. Nasaysayaat nga insagot yu amin kani Apo Dios dagiti pirakyo ngem dayjay alaen da mapukaw. Kakabsat. Isu nga iti daytoy nga panawon iti Paskwa ket panawon iti pannangted. Panawon nga maipakita iti ayat kadagiti kakabsat tayo iti panagpamati. Ken matulungan tayo dagiti nakakaasi. Nga iti daytoy nga panawon iti Paskwa imay ti Apo ang mangituray. Ket iyeg na iti ayat ken talna kadagiti amin a mamati. Masapol iti panagtignay tayo ang mangitandudo iti talna. Iti daytoy nga lubong. Nga iti pagtaingan ken iti bukod tay abagi mangrugi daytoy iti kaadda iti panagturay iti Dios wenno ti Apo akas prinsipe ti talna iti biag tayo. Ket may kadwa nga isu nga nimbasak tatay kakabsat ket iladawan na iti iumay ni Apo tayo nga Heso Kristo iti panakayanak ni Apo Heso Kristo. Nga umay isu na tapno agserbi. Iyeg na kada tayo iti naimbag at damag. Naimbag at damag amang tednamnama kada tayo kakabsat. Iso nga iti datayo nga Ilocano ket tunggal aldaw iti Sabado ket adda iti naimbag at damag ang maibingay.
Ket agyaman na kada kayo, nga Ilocano ang makangog iti daytoy nga naimbaga damag, amang ted rag-o ken namnama iti sagtumunggal maysa kada tayo. Nakita tayo ditoy no kasano iti kinaimbag ni Apo Dios kada tayo. Nga inted na ni Apo Heso Kristo. Dahil lang iti panangisagot iti anak. Tapno maisalakan iti intero asang lubungan. Ket anyan nga kinaimbag iti Diyos kada tayo. Amuyo adda kano ti maysa nga lugar ijay India nga iti Diyos da ket buaya. Buaya iti Diyos da. Ket sadyay nga baryo, akas ko na iti classmate ko, tunggal tawan ket agi daton da iti maladaga nga awan iti sakit na. When no may sa maladaga nga nalukmog. Ket aramidan da kano tapno idaton da iti dayjay Dios da. Ket adda iti aramidan da nga fiesta iti panangidaton. Ket no napili day ta anak mo nga maidaton iti dayjay nga aldaw. Ket awan iti maaramidam ta dayjay nga rod iti pamati da. Dayjay Pangulo, alaon na dayjay anak mo, ket idaton na, iti Diyos da, sa ibatan na dayjay ubing, kadagay adu nga buwaya. Tas ibatan dayjay buwaya, kanan na, alununan na dayjay ubing, aging gana awanton. Kas jay da kanong mapadayawan iti Diyos da. No kastoy iti wagas, iti aramidan da kakabsat. Kaubalan tayo nga tada jay. Ang wagas, iti panagdaydayaw. Saan? Kakabsat. Saan tayo nga kabalan dayjay? Nga idaton, dagito yung anak tayo, tapno laong matay. Gapu iti maysa nga panagpamati. Ngayon ni Apo tayo, ni Apo Dios, ket impakita na, no kasano iti panagayat na, inti intero alubong. Babon iti panangipaay na kani Apo tayong Heso Kristo ang matay. Tapno, maadaan tayo iti biyag. May isa nga anak nga isakripisyo na iti biyag na para kada tayo. Nagsaya at lakid din. Tadda ni Apo Heso Kristo, tano awan isuna, awan kumada iti nga biyag tayo. Kakabsat. Na awan ni Apo Heso Kristo ngay may mabalin nga awan tayo ita. Ket babon kani Apo Heso Kristo ket naited ken kuana iti pannakabalin. Tapno isuna iti mangituray iti biag tayo. Tapno yegna iti talna iti sagtumunggal maysa kada tayo. Iso nga makita kakabsat nga iti pagtaingan nga adda ni Apo Dios adda ni Apo Heso Kristo, ket dayta nga pagtaingan, ket maysa anatal na nga pagtaingan. Nga no, sumangpawten dagiti akin balay, mariknada, iti rag-o, iti ragsak, gapot at adda iti Diyos kadakwada. Iso nga adda dagiti papapanak nga pagtaingan, balbalay, nga makita, kadigiti didingda, iti ridaw da, nga kuna tinakasurat, God bless our home. Bendisyonan kuma ti Diyos daytoy nga balay. Diba nagsayaat? Nga no ni Apo Diyos ti mang bendisyon kadagiti pagtaingan nyo. Ket no ni Apo Diyos tagbendisyon iti pagtaingan nyo, adda nga rod iti ayat, adda ti talna, ken adda iti namnama. Dayjay iti makita no adda ni Apo Heso Kristo. Iso kakabsat, agyaman tayo kadagitoy nga inaramat iti Diyos. Da Jose, da Maria, ken da dumapay. Tapno babaon kadakwada, ket umay ni Apo Heso Kristo. Iso nga
iti daytoy nga Paskwa, awan sa bali, nga pangipaayan tayo iti kangatuan a panagdayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo laeng. Isu laeng iti pagkamatalkan tayo iti biyag tayo. Ikamatalek tayo iti biyag tayo. Ikamatalek tayo dagiti anak tayo. Ikamatalek tayo dagiti rigrigat tayo. Kenda dumapay. Tano na talek iti Diyos ti amin tayo. Awan nga rod iti pagdanagan tayo. Gaputa, adda iti Diyos kada tayo. Iso nga makita yo, dagiti ubing nga na italak iti Diyos, nagsayat iti bibiyag datata. Makita yo, iti nagidyatan ti ubing nga niyog, iti unog, iti kapilyakan di jay saan. Ay, dagiti ubing saan nga niyog iti unog iti church, naglaing dangag tabaaw. Naglaing dangag sa uti dakes. Nalakadalaong makapungtot. Ngam kitaan nyo dagiti ubing at dadati unag iti church. Nalawa, dagi pasyensyada. Makita yo iti nasayat akababalin kadakwada. Dagi iti nagdumaan nakakabsat. Dagitoy iti kapadasak ken na matangak. Kadagiti ubing nga adda iti Diyos kadakwada. So nga gyaman na kada kayo nga naganak, di manang aw, napaeskwela na amin nga anak na, ada teacher na, ada engineer na, adanto lawyer na, ken adanto pay. Anya di course ni Jessa ni Risa, engineer. Ni Manong Ray, kaya naman ang Marites, kadagiting ubing, napadakol iti unag iti church. Ket makita yo iti nasaya at panagdakol da. Dagiti family ni Manong, ni Engineer Landingen, ni Tita Nilda. Makita yo, dajay wagas iti panagdakol da, nga adda, iti Diyos kadakwada. Kang runaan, no dagito'y ubing kat makita da iti Diyos kadagiti naganak da. Nagsayaat kakabsat. Na dagiting ubing nga kunada ni tatang ko ket kastoy iti naing matangak ken kuana. Kayat ko nga suruten iti tugot na. Kayat mo ba nga suruten iti tugot ni mamang mo, Joyce? Mama mo, teacher siya, gusto mo rin maging teacher. May mga ganong mga bata, Amuyo kakabsat, mas asyanak no daduma. Kadagiti anak yo. Gaputa, dagiti daduma nga Ilocano nga naganak, dagiti anak dan ket saanen nga makataros iti Ilocano. Marigrigatan dan. Ngam amuyo, uray saan da nga maawatan, no yegyo, inaldaw, dinominggo, ni Apo Dios iti agsao kadakwada. Apay ko nayo. 2 nga taon nga addaak ijay balasiw tao ijay Korea. 2 nga taon nga agatadendarak iti Korean service. Saan lang may isang serbisyo? No di ka talo nga serbisyo nga puro Korean. Awan iti English. Kakabsat. Ket insurumat ni Apo Diyos kanyak no anya dagiti imbagbagada. The Spirit iti Diyos inyeg na kanyak ti damag na imbagadamag nga ibagbagada dagiti nga Koreano. Madamdama ket agsaok maten. Kamsamnida, Hananim, Juyo. Madamdama ket gapo iti kanayon ko nga panagatendar, maawata ko no anya ti bagbagada. Makakanta din iti Korean hymn. Amukon iti agsao, amukon ti agsurat, maawata ko no anya ti aramiden da. Kasta kakabsat. Iti mapasamak no dagiting ubing ket maitugtugot da iti panagdayaw kini Apo Dios. Isu nga gyaman tayo iti Dios gapo iti kaadda na kadatayo. Ni Apo Dios ko may tagbendisyon kadatayo iti daytoy nga tawen 2021. Ken tinabatbati nga aldaw iti bulan iti Disyembre. Sapay ko maadan tayo iti naragsak, ken naparabor a selebrasyon iti Paskwa.
Numampay, ada dagiti paspasama kiti biyag. Adu dagiti disgrasya ken daddu mapay. Nga idaw dawatan ken ikararagan tayo, kakabsat. Santoy pengamo nanyan ti mapasama kiti biyag tayo. Tilaong makaammo no anya iti mapasama ket ni Apo tayo nga Jesucristo. Iso nga kakabsat, ikamatalik tayo nga rod, iti biyag tayo iti Diyos. Ken ti panangitalek tayo, dumatag tayo iti sangwanan na, awisen kayo iti kararag, iti dayto nga bigat. Agkararag tayo. Ket agyaman tayo, ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Tayo po ay manalangin. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti dayto nga aldaw, nga isong impaay mo kada kami. Agyaman kami, iti dayto nga aldaw ti Domingo, ang nagmaymaysa kami itinagan mo o Apo. Dawaten mi kadi o Apo Diyos, nga bendisyonam, dagiti amin nga anak mo ita. Ang nakangog iti mensahe mo Apo babaen iti anak mo. Nga dayto nga mensahe ket iyeg na iti talna kada kami. Iti namnama kada kami o Apo. Nga iti mensahe isu ni Apo mi nga Jesucristo. Nga isu laong iti pagrukbaban mi, iti unos, iti biyag mi. When amami nga nasantuan, agyaman dagito yung anak mo, gapu iti panang bendisyon mo kadakwada. Agyaman ni Mami Evelyn Esplana ken kao Apo, gapu iti panakadanon, iti panagkasangay na iti 15. Ken kastaamot ni Ate Lilibet Rodriguez iti 16. Ken kastamat o Apo, agyaman ni Baby Ruth Rodriguez ken kam, gapu iti panagkasangay na iti 18. Ken kastamat, nga iti dayto nga umay nga lawas ni Joseph Christian Asuncion, ket agyaman ken ka. Bendisyonam kadi dayto nga anak mo Apo, dumakkel iti kinasirib, ken ayat, ket agtultuloy nga agserbi ken ka. Ken kastamat ni Jasmine May Ferrer, agyaman kami iti biyag ni Jasmine o Apo, bendisyonam kadi isuna, ngagkasangay into no 21 matlaang. Ken uray pay ni Mami LV Viray into no 28. Ken uray pay ni Ate Nerissa sa Monte into 29. Ken kadagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Idawat ken ikararag mi Apo nga maddaanda iti naragsak a selebrasyon ken nasayaat a salunat. When amami nga nasantuan, ikidawdawatan mi, ken ikarkaragan mi, ni Manong Dani Pagaduan. Bendisyonam kadi iso na Apo. Ken uray pay ni Nanay Trining, ikamatalik mi ken ka iti biyag na iti daytoy nga oras. When Apo, bendisyonam kadi ni Ate Beth Reyes. Kasyam kadi o Apo iso na. Katagyaman kami, tinasat nga salunat na ita. Damanong Jimmy sa Monte, bendisyonam kadi iso na iti dayto yung aldaw. Ket agtultuloy as sumayaat iti salunat na. Ken kastamet o Apo ni Ate Leona Kabakungan, agyaman kami iti panangisublim o Diyos iti nasayat nga salunat na. Iti daytoy nga bulan. Wenno Apo, agpakpakaasi kami nga bendisyonam kadi. Ni kabsat nga Malvaro kahilig, gapo iti panakadisgrasya na iti probinsyada, iti Romblon. Ket madan ko maiso na iti negative nga RTCPR. Tapno kastaw Apo ket makaumayda ditoy Manila. Tapno maipaiken kwa na iti operasyon. Bendisyon na o Apo dagiti kasapulan na kang runan na o Apo iti financial provision. Bendisyon nam kadi iso na kan kanayon. When amami nga nasantuan, ikamatalik mi ken ka o Apo, dananay amor sermonya,
Dinanay Marcelina Evangelista, ken Manang Adelina Roman, bendisyon nam kadiso na Apo. Ken oray pay nga idawdawatan mi Apo ni Miss Margalio Apo. Nga isuna ket nakadalit tatam gapu iti panakadisgrasya na. When mami nga nasantuan, ikamatalik mi ken ka, dagito yung anak mo nga dati online worship service. Agyaman kami, o Apo iti kadada, when presensyada, ang makangog iti naimbaga damag iti dayting aldaw. Agyaman kami o Apo iti panakasindi iti upat akandila iti advento iti dayting aldaw babaen iti pamilya damanong Ray ken Ate Marites Asuncion. Ikamatalik mi o Apo dagiti nga pamilya iti sangwanam bendisyon nam kadi isud akan kanayon. Ken uray pay dagiti kamkamo nga kadwami iti face to face worship service, ken uray pay dagiti adda iti online, babaen o Apo iti Facebook. When amami nga nasantuan, bendisyon nam kadi iti serbisyo iti celebration iti Christmas intun 25, iti oras iti alas 9 iti bigat. Ken kastama ito Apo iti covenant service into 31 iti oras iti alas 10 iti rabii. When amami nga nasantuan, agyaman kami kadagiti amin anak mo nga pinaimbag mo gapo iti COVID. Ken kastamat kadagiti na dumaduma pa nga sakit, saan lang nga COVID, sakit nga cancer o Apo. Idawat ka ni kararagmi nga may kat, dagiti cancer, cells, kadagiti biyag, dagiti physical nga bagi, dagiti amin nga anak mo. Bendisyon nam dagiti kabsat mi nga OFW nga agtatrabaho di bala si utaaw. Kang ranan dagiti saan na makaawid, iti dayti nga tawen. Ikamatalik mi iti pamilyada, iti sangwanam. Wala mami nga nasantuan, bendisyon nam kaditi nasyon mi nga Pilipinas, ikamatalik mi dagiti Pangulo mi. Sapay kumata, agtultuloy iti panakaisaknap, iti talna, iti nasyon mi nga Pilipinas. Ket bendisyon na mo Apo, dagiti amin na mamatiken ka, ken uray pay daytoy nga iglesia, iti United Methodist Church, aramatem daytoy nga iglesia, iti tagtultuloy, iti panakaipaay, iti naimbaga damag, ket dagiti amin nga anak mo. Wanamami nga nasantuan, sapay kuma, at madan kami, iti maysa anaragsak, ken naparabor a selebrasyon, iti Paskwa, ken iti baro atawen. Madaydayaw, itinagan mo Apo, iti daytingal daw. Itinagan ni Apo ming Heso Kristo, dagitoy ti dawat ken kararagmi. Amen. Kat ito ti panakaala iti sagsagot ngagpaay iti Apo Diyos. Masapul lamang itugot iti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot ti imparabor ti Apo a Diyosyo. Deuteronomy 16:17.
sagot nga yegni, nagkaud ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. When namami nga nasantuan, pagyamanan mi, dagito nga sagot, ngayon Ted, dagiti amin nga anak mo, iti dagito nga bigad. Bendisyonam dagiti ima, nang ipaay ka dagito apo. Bendisyonam dagiti trabaho da. Ken uray pa iti pamilya da. Ken kastamad, dagiti kakabsat mi, iti online service. Amang Ted, iti datun da ken ka babaon, iti Knox United Methodist Church BDO account, ken iti GCash account. Agyaman kami o apo, iti kinaimbag da, ken iti ayat da, amang Ted, ket dagito nga daton, tapno maaramat iti panagserbimi ken ka. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan, ni apo ming Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw iti Diyos, ket agtultuloy tayo nga rod nga agrambak, babaon iti agtultuloy nga serbisyo, iti oras ti alas 9, babaon ken Dr. Menry Mendilio, ken uray pa into na alas 3 ti malem, iti contemporary worship service, babaon ken Dr. Jericho Ong. Ket into no rabi, awan iti maaramid nga simbang gabi. Gaputan, nagbalmalom tayo nga nagdaydayaw kani Apo Diyos. Ket into no Lunes kakabsat, iti panakaituloy, iti simbang gabi tayo. Iti oras matlaang, iti alas 7, iti rabii. Ket umay kayo kuma, ang makipagdaydayaw kada kami kani Apo Diyos ditoy. Ken kastamot nga laglagapan tayo, iti serbisyo into no 25, iti oras, iti alas 9, iti bigat. Ket iyeg tayo iti birthday gift to Jesus. Dayjay regalo tayo kani Apo tayong Hesus Kristo, gapo iti panang salwad na, panang bendisyon na kada tayo, iti daytoy nga tawon. Iso nga ited tayo iti kasayaatan at daton kani Apo tayo nga Hesus Kristo. Into na 25. Ken kasama iti covenant service tayo, ket mabuyayo. Into no 31, iti oras, iti alas 10, iti rabii. Alas 10, tapno kasta, ket after the day worship, ket isumtumot iti selebrasyon, iti baro atawan. Kapaset na, dayjay habang sagsagana kayo, ket mabuyayo, ken makipagpaset kayo iti serbisyo tayo. Iti daytoy maudi atawan iti 2021. Ken happy birthday kada kaya amin kakabsat nga nagkasangay, ket ni Apo Diyos nagbendisyon iti kalman ni Sister Baby Ruth Rodrigueza, ken tuno Tuesday ni Joseph Christian Asuncion, ken ni Jasmine May Ferrer, ni 28 ni Mami LV Viray, ken ni Ate Nerissa 29. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayam amin. Ket daytoy iti protocol tayo kakabsat, yung may tayo ditoy. Renuel, paki-play po. Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Mantayo, ket kantayin tayo nga rod kakabsat ti pangsera nga imno.
sumakder tayo. Agragsakan itan lubong, tiari mo na to'y, ket mamsaga nakangarot, saad na tanok, saad na tanok, saad na tanok. Arian na ilangitan, hintay nga't kantaan, ti umaweng agkalingag, timek nga agsaknap, timek nga agsaknap, timek nga agsaknap. Basul di agturay ko man, lunod ti maikat, tati lubong bendisyonan, tirago ken ayat, tirago ken ayat, tirago ken ayat. Ti langit ti turayan na, kasta ti daga, ti dayag ti linlinteg na, kenti parabor na, kenti parabor na, kenti parabor na. Agkararag tayo, iti daytoy panakalepas, iti aramid, iti panagdaydayaw mi Apo, sikay iti pagyamanan mi o Diyos, kadig iti amin nga anak mo, anak kadwami. Agyaman kami ti biyag ni Ate Marites Asuncion, akas liturgies mi o Apo. Kamatalik mi ken ti biyag na ken iti pamilya na. Agyaman kami ti biyag ni Deaconess Sharon, nga iso ti nagtugtog tatam iti panagdidayaw. Iti biyag da Brother Francis si Chanko, ni Renwell, Ronnie, ni Tintin, ken dagiti amin nga staff, agyaman kami ken kao Apo, iti panang tarabay mo kadakwadam amin. Ken dagiti kakadwa mi tangal daw iti face-to-face worship service, ken orepay kadagiti adda iti online service, agyaman kami iti presensya daw Apo. When amami nga nasantuan, ikamatalik mi nga rod ken ka iti biyag mi iti daytoy nga lawas. Bendisyon na nakamam amin kadi o Apo. Iyadayo na kami iti peggad, ken o Apo sika iti agari kada kami. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan iti Diyos Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagam. Amen. Ket ita awaten tinaindakla na bendisyon ng gagapo, babon tinagan ti Diyos Ama. Iti anak na iso ni Apo ti Hesus Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno ken iti biyag, ken babon iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kuma iti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag abigat tayo amin ket madaydayaw ni Apo ti Hesus Kristo.